Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, aku Beta dari Nonas Crochet. Hari ini kita akan membuat konektor masker. Konektor masker ini bisa dibuat jadi gelang. Nanti kalau tidak digunakan, agar tidak hilang, bisa dijadikan gelang loh. Untuk alat dan bahannya, kita siapkan benang katun, hakpen ukuran 2,5 mm, gunting, jarum tapestry, alat ukur, dan kancing. Pertama, kita buat slip knot. Untuk slip knotnya dibuat seperti biasa. Setelah membuat slip knot, kita buat 6 rantai. 1, 2, 3, 4, 5. Satu lagi. Dan 6. Untuk rantai ke-6 dan ke-5 nanti akan menjadi satu single crochet ya. Selanjutnya kita buat single crochet. Sekarang single crochet yang pertama, 1, 2, 3, 4, 5. Di sini aku menggunakan 5 single crochet. Kemudian untuk naiknya kita buat rantai 1, lalu kita balik, dan agar lebih rapi kita selipkan benang yang di ujung ini ke dalam single crochet di row selanjutnya. Selipkan seperti ini. Untuk benangnya ditaruh di belakang, lalu kita ambil dan kita buat single crochet seperti biasa sampai single crochet yang kelima ya. Rantai 1 lagi untuk naik, kita gunting dulu agar lebih rapi ya. Selanjutnya bisa dirapikan lagi nanti setelah selesai. Kita sudah buat rantai 1 tadi. Kita balik lagi. Lanjutkan buat single crochet. Jangan lupa pertahankan 5 single crochet ya, agar tidak melebar atau tidak menyempit. Nah, di sini aku sudah sampai ke 15 cm. Kalau sudah selesai, kita buat rantai 8. Lalu kita masukkan ke ujung. Dibuatnya seperti ini. Buat rantai 1, lalu kita potong benangnya. Lalu tarik hakpen. Agar lebih rapi, kita gunakan jarum tapestry untuk selipkan benangnya. Selipkannya seperti ini.
Selipkannya di tempat-tempat yang sekiranya tidak terlalu terlihat ya, agar lebih rapi. Rapi kan? Selanjutnya kita potong benangnya. Lakukan hal yang sama untuk yang sebaliknya. Untuk arah sebaliknya, kita buat slip knot baru dan kita attach dari depan. Kita tarik seperti ini. Selanjutnya kita buat rantai 8 agar lebih rapi. Untuk ujung dari benang kita selipkan di dalam rantai. Jangan lupa dihitung ya. Rantainya kita buat 8 saja. 3 4 5 6 7 8. Untuk ujungnya kita potong dulu. Bisa dirapikan lagi nanti. Lalu kita lakukan hal yang sama seperti yang arah sebelumnya. Nah, sudah jadi. Untuk pengait kancingnya sudah jadi ya. Selanjutnya kita menggunakan kancing. Untuk memasang kancingnya kita lakukan seperti ini. Letakkan dulu kancingnya di ujung. Lalu dengan jarum tapestry kita masukkan benang dari belakang. Seperti ini. Kalau sudah, kita tarik agar lebih hemat benang ya. Setelah itu, kita ikat seperti mengikat simpul pada umumnya. Lakukan juga hal yang sama dengan arah sebaliknya ya. Untuk ujung dari benang bisa diselipkan menggunakan jarum tapestry. Nah, sudah jadi konektor masker gelang kita loh. Ini kalau tidak digunakan, kalau mau digunakan kalian tinggal lepas aja kancingnya. Terima kasih sudah menonton videonya ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.